see pidev teelolek ja siis ikka vaatad ja mõtled sellest, mis tee kõrval on ja ka teest ja võib-olla ka üldiselt sellisest mobiilsusest või liikumisest, kuivõrd see meie tänapäeva elu mõjutab ja inimesi ja keskkonda. Ja kunagi, kus see näitus alguse sai, istusime minu köögis ja Jaanus oli näidanud oma fotosid ja siis mõtlesime, et võiks teha midagi koos, et ka nagu võib-olla ärgitame üksteist nagu oma erialal või edasi ja samas, et sest võiks mingisugune huvitav terveks sündida ja siis tuli selline ühine teema, mis nagu kõnetas mõlemat. Jah. Ja mina tegelikult ei ole üldsegi kunstnik, mina olen zooloog, ökoloog ja üsna täpselt 10 aastat tagasi sattusin ma tegema oma esimese maantee loodusuuringu siis. Ja noh, miks see maantee ökoloogia nagu veel põnev on see, et kui me kujutame ette nagu iga liigi jaoks seda maailma nagu kui teed, eks ole, kui nagu kujutame ette maailma kui võrgustiku, kus on need sõlmpunktid nagu inimesel on linnad, siis on need ühendused, mis on sõlmed kokku seovad, eks ole, mis on need maanteed, aga et noh, lõpuks on ju iga liigi jaoks samamoodi, et sõlmpunktid seal maastikus olemas ja need kohad, kus liigub ja neid liike on tegelikult palju, neid on sadu või tuhandeid. Mõni liik käib rohkem metsakeskel, mõni käib nagu metsaservast, mõni käib mis nagu põllu peal, mõni käib ristiteega, mõni käib pikki teed, mõni jookseb puulatvades, mõni käib kuskilt maal. Kõik see tihti nagu kokku panna on pärast see pusle. Mul ilmselt oli see idee tegelikult ennem juba kuidagi peas poolikune olemas, et neid tee autost või siis teelt avanevaid vaateid maalida. Sest ma olin mõtisklenud selle teema üle, et mis nagu nende maalide keskseks motiiviks ka on, et milline paistab siis maa ja teelt, kuna inimesed on ikkagi enamuses linnastunud ja tihti peale ka sõidavad või näevad maad just autoaknast või bussiaknast ja sõidavad linnast linna, väga kusagil väikestel teedel ei käi. Et kuidas siis see, mida me nagu teede järvas näeme, et kuna ma ise ka palju sõitsin, siis see muutuski mõnes mõttes nagu vaatemänguks, et vaatasin neid ilusaid värve, vorme, kunstniku silma. Ja aga siis lugesin hakkasin mõtlema ka, et kuidas on sündinud, et ühes kohas on põld, teises kohas on mets maha võetud või on mingid liiklussõlmed ja edasi. Ja siis sealt arenes edasi see küsimus, et kuivõrd see on nagu teadlikult kujundatud see kuvand maast läbi selle, mida me teelt näeme. Kuidagi see mobiilsus tundub nagu inimõigus tänapäeval. Noh, nii ei ole inimõigus, et me võime igal hetk, kui me tahame, sõidame, kuhu tahame, aga et sellest suhtumisest nagu johtubki palju sellist keskkonnakahju ju, ka just sellest mobiilsusest. Jah, sul on õigus, jah. Ma arvan, et üsna palju, et keskkonna probleemid, mille ees me täna silmitsi oleme, võiks panna, kus mõtlen, neid võiks seostada nende samade vabadustega, mida me võtame iseneses mõistetavana, mida me loeme oma euroopaliku või lääne väärtusruumi osaks ja mille nimel me nagu paljus keame. Mida me naudime, mida me ülistame, mida me näeme, milles me näeme nagu ainult head, aga tegelikult see nagu ringiga võib tulla nagu tagasi või see võib mängida oma rolli nendesse probleemidesse, mille ees me päeval oleme.